بسم الله والسلام عليكم ورحمة الله وليداتي. نتمنى من الله تكونوا على خير وبخير. مرحبا بكم في فيديو جديد، لايف جديد فيما يخص دائما الدرس ديال الكالكول فيكتوريال دون لو بلان. اليوم ان شاء الله بحول الله وقوته غادي نكملوا التصحيح ديال ليكزارسيس 3 ان شاء الله، ندوزو حتى ليكزارسيس 4 5 و 6 الى قدنا الوقت بحول الله وقوته وكنتو فاهمين ومتبعين معايا ان شاء الله بحول الله وقوته. اذا غادي ننتظر واحد دقيقه على ما نلونسي حتى انا اللايف معكم وعلى ما يلتحقوا بنا الاصدقاء ان شاء الله، ونكملوا التصحيح ديال ليكزارسيس 3. elles ont un point commun اللي هو A، وعندنا بيان سور لا نورم هو لا ديستونس ا بي غادي ناخذوها ونقسموها على 3 وكناخذوا جزء واحد. دونك هاد لي زيتاب هادو غادي نخليهم، جو في افاسي تو سامبلومون لي شوز اللي ما عندنا ما نديرو بهم كوم سا. هاد الكالكول هذا on va le refaire mais pour la deuxième question, et le coefficient je vais l'effacer. Voilà, maintenant c'est question B. Alors maintenant c'est B. Alors on a MB égale 3MA. Et toujours, il faut exprimer tout d'abord AM en fonction de AB. Je vais effacer aussi le dessin. D'accord? La première des choses, il faut écrire AM en fonction de AB. Alors, on a besoin d'introduire A. Alors, غادي تعطينا MA plus AB est égal 3MA. Je vais changer les places de AB ou 3MA. ومين كنبدل la place ديال واحد le terme par rapport à égal, on change le signe. Ce qui fait غادي تعطينا MA moins 3MA est égal moins AB. MA moins 3MA, c'est moins 2MA est égal moins AB. Et on va inverser le sens ديال هذا الفيكتور هذه en changeant le signe. من تبغي تقلب واحد المتجهة بدل لها الإشارة tout simplement. Alors غادي ترجع لنا 2AM est égal moins AB. من كنبدل واحد المتجهة كنقلب لها l'extrémité ou l'origine, alors je change le signe. Donc AM, alors AM est égal moins 1/2 AB. Et voilà, on est arrivé au résultat librina d'IA AM est égal moins 1/2 AB. باش نرسم هاد AM, donc voilà, je vais dessiner quand même un segment, d'accord? Voilà واحد segment AB. Donc voilà A, voilà B, et voilà le vecteur AB. Ça c'est le vecteur AB. Alors, واش عندهم le même sens? Yalla, je vais attendre كيتبع معايا بلال. Le vecteur AM ou moins 2A ou moins 1/2 AB, est-ce qu'ils ont le même sens ou bien le sens opposé? وعلاش بلال؟ يلا. S'ils ont le même sens, قول لي علاش. S'ils ont un sens opposé, قول لي علاش بلال. يلا الله يرضي عليك. AM est égal moins 1/2 AB. نشوفوا غير هنايا.
elles ont le même sens ou bien un sens opposé à la bille. On a moins un demi. Moins un demi, c'est un nombre négatif. Alors, il y a un sens opposé. Il a quand AB radia de bas en haut. Alors, AM, nous غادي تكون في هذا le sens هذا. هذا هو le sens ديال AM. علاش؟ حيت سيدي عندنا moins un demi un nombre négatif. Donc, moins un demi un nombre négatif هذا. Alors, elles ont le sens opposé. مزيان. Donc, M لتحت. La direction c'est superposé يعني منطبقان. Donc حتى M غادي نحتاجو نطولو هاد لا دغوات هادي مي هاد المرة دو سيت كوتي. علاش؟ باسكو قلنا لو سونس غادي يمشي سونس اوبوزي باسكو عندنا موان ان دومي ان نومبر نيجاتيف. ولا ديستانس دابا غندوزو لا ديستانس غادي نقسمو ا بي سور 2 حيت عندنا هنايا 2 وغناخدو جوست اون سول بارتي. دونك نقسمو ا بي سور 2 هنا. excuse غادي نقسمو alors نقسمو ا بي على جوج فوالا يكونوا ايغو. وهاد لا ديستانس هادي غادي ناخدوها ولكن في لو سونس اوبوزي سيتادير كوم سا. دونك هادي هي البوين ام. جو ميكسكوز على الديسان. Voilà, هذه هي le point M. J'attends les commentaires. بلال قال لي ما كنسمعش. واش ما كتسمعش الهضره كاع بلال؟ moins un demi un nombre négatif. alors حتى انا متبع اللايف بلال في الفيسبوك كاين الصوت دونك غيكون عندنا بروبليم عندك انت ولدي باسكو الصوت راه كيتسمع. Donc et comme ça, on a tracé le premier ou bien le deuxième cas M. Je vais effacer pour tracer troisième cas. Voilà, on efface tout ça. Mais alors passons au troisième cas. Troisième cas, c'est C. C'est bien, non? Alors, C, on a 4 MB moins 5 MA est égal vecteur nul. Alors, tout d'abord, on doit écrire AM en fonction de AB. Je vais introduire هنايا A. Donc, ça va tenir 4 facteurs ديال MA plus AB. وهاد moins 5M AM MA, je vais la transformer en plus. Je m'excuse, نمسح باش تكون الكتابة مزيان. Alors, comme ça. Comme ça. غادي تكون plus 5 AM. J'ai inversé le vecteur en changeant le signe. كانت négatif رديتها positif. هذه غنشروها دونك غتعطينا 4 AM او لا سمحوا لي 4 MA. Je m'excuse. Voilà. Alors 4 MA plus 4 AB plus 5 AM est égal vecteur nul. هاد 4 AB غادي ندوزها l'autre côté. Donc غادي يعطينا وهادي je vais l'inverser le sens. Donc moins 4 AM plus 5 AM
est égal à moins 4 AB. D'accord? Donc d'abord, moins 4 AM plus 5 AM, il y a AM. Est égal à moins 4 AB. Et voilà, on est arrivé. Le résultat, c'est que AM est égal à moins 4 AB. بالنسبة لبلال قال لي الصوت كيتقطع والشاشة ما كتبانش. ربما مشكل الكونيكسيون عندك اولدي بلال باسكو انا راه عندي الشاشة واضحة كنتبعت انا اللايف الشاشة واضحة الحمد لله وتا الصوت كيتسمع لي اذا غيكون شي مشكل الكونيكسيون عندك بلال. Donc voilà le résultat, on est arrivé. On va dessiner واحد segment toujours AB. Ah voilà. درتها غير صغيرة باش الشكل يجينا مزيان. Alors voilà le vecteur AB. Je m'excuse, خصني ندير le sens opposé, d'accord? Donc, comme ça. Dessin. Je vais opposer le ou bien inverser le sens. Je vais redessiner le vecteur, voilà. Donc je vais prendre un AB, un A. Alors le sens ديال AB de haut en bas, حنا عندنا moins 4 AB, coefficient est négatif plutôt. Alors le sens غيكون le sens opposé. Donc AB في هذا le sens هذا, AM غادي تكون في هذا le sens. Ça fait? Ils sont superposés parce que عندهم un point commun اللي هو A. وغيكون عندنا 4 fois, on va prendre 4 fois le vecteur AB. Donc je vais prolonger de la droite comme ça. Je m'excuse à la dessin. Et غادي ناخذ 4 fois la distance ديال AB. هاد la distance كاملة ناخذها 4 fois. C'est la première, la deuxième, la troisième et la quatrième. On a le point M. En fait, la distance sont égaux. D'accord? وهذه هي le vecteur moins 4AB ou là AM. J'espère يكون هذا الشكل واضح وعاونكم شوية. J'attends toujours les commentaires. Malheureusement, il n'y a que Bilal اللي متبع معنا. J'espère d'avoir d'autres élèves باش يمكنوا يكون واحد الانتراكسيون يمكن يكون l'exercice مفيد ان شاء الله. Sinon غادي تشوفوا اللايف بطبيعة تشوفوا الفيديو ان شاء الله. AM est égal moins 2 ou bien plus 2 sur moins 2 AB. C'est-à-dire AM égale moins AB. Donc il y a le résultat final. AM est égal moins AB. Donc هادو غيكون عندهم même distance parce que ما عندنا حتى شي coefficient ولكن puisque عندنا الموان donc c'est le sens opposé. Donc إلا كانت AB هي هذه vecteur AB voilà AB AM غادي تكون بحالها ولكن في لو سونس اوبوزي. علاش الله يعطيكم الرضا في لو سونس اوبوزي؟ باسكو عندنا هنا الموان. سمحوا لي comme ça. Soit AB c'est un triangle et M un point vérifiant. 2MA plus 3MB moins MC est égal à 0. Exprimer AM en fonction de AB et de AC. يعني غادي تكتب لنا AM en fonction de AB et AC. Alors on a voilà. On a la première question. Exprimer AM en fonction de AB et AC.
Alors, on a 2MA plus 3MB moins MC est égal vecteur nul. النتيجة اللي خصنا نوصلوا لها هاد السؤال كيعني خصنا نلقاو AM est égal واحد العدد صافي مضروب في AB زائد عدد واحد آخر مضروب في AC. هذا هو اللي مطلوب منا في هاد ليكزارسيس هذا في هاد الكاستيون هادي. دونك حنا غادي نديرو غادي نشوفو مثلا العلاقة اللي عطاونا اللي هي 2MA plus 3MB moins MC est égal vecteur nul وغادي نجبدو منها AM ولكن بشرط أن يكون عندي في الجهة الأخرى غير AB و AC. غادي نخدمو كو لا غولاسيون دو شال اي لي زوبيراسيون ديال لي زيكواسيون صافي. دونك هذا هو اللي غادي نخدمو. غادي ندير معاكم التصحيح دابا شويه بشويه. تبعوا اللي عنده شي سؤال يسولني الله يعطيكم الرضا. الوغ دونك غادي نشوف خصني نتبع ضروري انا معكم اللايف في الفيسبوك باش شي جامي كانت شي حاجه ماشي هي هذيك اولا لي كومونتير نشوفهم معاكم. الوغ كونتينيو. هذه غادي نقلبوها باسكو اون شيرش AM اي نون با MA. غادي تعطينا الله يعطيكم الرضا moins 2 AM plus on va introduire هنا A donc c'est plus 3 facteurs dial MA plus AB parce que on cherche حنايا AB وهذا moins de même on va introduire A donc c'est MA moins AC plus AC je m'excuse est égal vecteur nul. من بعد on va développer غنشرو donc c'est moins 2 AM plus 3 MA plus 3 AB moins MA moins AC est égal vecteur nul. هنايا j'ai développé tout simplement درت النشر واحترمت القواعد ديال الاشارات des parenthèses qui sont précédées par le signe moins. Alors on change le signe de ce qui est dans les parenthèses et des parenthèses précédées par le signe plus on enlève les parenthèses sans changer les signes. بلا ما نبدلوا الاشارات. Alors moins MA moins هنا عندنا moins 2 AM plus 3 MA moins MA c'est plus 2 MA est égal, je vais faire placer 3AB de l'autre côté, il y a moins AC, donc ça fait moins 3AB plus AC. قاعدة باينة كيقول لك إلا بدلتي واحد لو تيرم من لي كوتي ديال إيكال كتبدل له لو سيني. هذا في لا سوم et la soustraction. هذه je vais changer حتى هي ou bien inverser le vecteur donc كتعطيني moins 2 AM moins 2 AM كل متجهة قلبناها كنبدلو لها لو سيني ديالها كانت plus 2 MA رجعت moins 2 AM وهادو je vais rien faire. Alors AB plus AC voilà. هادي c'est moins 4 AM est égal moins 3 AB plus AC. Alors AM هاد moins 4 غادي نقسمو عليها les deux تعطينا moins 3 sur moins 4 AB وغتعطينا moins 1 sur 4 AC. Le signe moins مع الموان غادي يمشي donc AM est égal 3 sur 4 AB moins 1 sur 4 AC. وهي الريزولتا اللي بغينا نوصلوا له. D'accord? Voilà, c'est le résultat final. On est arrivé à écrire AM en fonction de AB et AC. D'accord?
غير الاشاره فقط. هادشي هذا وليداتي راه حنا صوبناه في لا كلاس في التاسعه في الدرس د المتجهات بالعربيه. هادشي كله راه خدمناه. On va essayer de tracer parce que placer le point M, question li tabaha c'est placer le point M. Alors, supposons que ça c'est le vecteur ou bien c'est le triangle AB. Je vais le déplacer là باش يجينا الشكل مزيان. Alors, هنا A B ou bien غادي ندير هنا سي وهنا بي. الوغ غير باش نفكركم لا سوم دو دو فيكتور باسكو هادي سي لا سوم دو دو فيكتور ميم سي عندنا هنا الموان داكوغ كوم سا باش تجي باينه. الوغ ميم سي عندنا هنايا الموان سي سوم صافي بحال اللي راه عندنا تساوي 3 sur 4 AB plus moins 1 sur 4 AC. C'est la même chose. Donc la somme de deux vecteurs هو الدياغونال ديال الباراليلوغرام اللي كيكونوه. يعني الا بغيتي دير مجموع جوج المتجهات كيخصك ترسم القطر ديال المتوازي الاضلاع اللي كيشكلوا داك المتجهات بجوج. شكون هما المتجهات؟ هما 3 sur 4 AB. بعدا غنمشي عند AB je vais la diviser sur 4 كنقسموها على المقام. هادشي هذا راه فايتين شفناه وليداتي. donc je vais la diviser sur 4. 1 je m'excuse. alors c'est 1 non je pense راني غلط. نحاول نصوب مزيان. alors c'est 1 2 3 4 بالتقريب. voilà غادي ناخد 3 بارتي في لو ميم سونس. علاش؟ باسكو هنا الكويفيسيون سي بوزيتيف. دونك غادي يكون ها 1 ها 2 ها 3. هادي 1 sur 4 هادي 2 sur 4 وهادي 3 sur 4. دونك هادي هي الفيكتور الاولى. فوالا سي 3 sur 4. بالنسبه للثانيه je vais diviser AC sur 4 aussi. d'accord. donc supposons c'est 1 c'est 2 خرا ماشي صحيح اكزاكتومون. المهم نتوما ديروا القسمه احسن مني. غادي ناخذوا جوست 1 sur 4 ولكن واش في لو ميم سونس؟ ماشي في لو ميم سونس. علاش؟ باسكو لو كويفيسيون هنا عندنا نيجاتيف. الوغ غادي تكون عندنا موان 1 sur 4 هنا. هذه هي موان 1 sur 4. كنعتذر منكم على الرسم. donc ça c'est moins 1 sur 4 AC. ماشي في نفس لو سونس. وهذه 3 sur 4 AB. دونك غادي نرسم الدياغونال ديال هاد الريكتون ديال هاد الباراليلوغرام. قبل من داكشي جو في افاسي سا باش يجيني الشكل واضح. فوالا donc tout simplement je vais dessiner هاد parallélogramme. alors comme ça presque comme ça. وهذه هي البوان M. voilà c'est le vecteur AM اللي كتساوي 3 sur 4 AB moins 1 sur 4 AC ou bien plus 1 sur 4 AC. Et ça, c'est l'exercice 4. Malheureusement, toujours, il n'y a pas de commentaires, il n'y a pas de questions. Malheureusement, pour le déroulement de la séance. Parce que il faut plein de questions, plein de remarques, plein d'interprétations pour que je puisse bien exprimer les choses. Parce que أنا كنشرح ولكن ما عارفش واش الفكرة كتوصل ولا ما كتوصلش. خصني ضروري يكونوا الأسئلة باش يمكن لي نعرف راسي واش راني وصلت أو لا. كنلاحظ بلي كاين شويه ديال التكاسل منكم الوليدات. اتصلت بيا واحد التلميذه الله يعطيها الرضا ندى شرحات لي الموقف ديالها الله ييسر لها الامور ونتمنى الله سبحانه وتعالى يرزقهم خير. باغ كونطخ لي زوتر اياه من كندير الفيديو في اليوتيوب اكسيتيرا كنشوف بلي يا دي فيو وميم كيتشاف الفيديو كي هذا. ولكن بويسك جو ني با دو كيسيون ما كنعرفش
واش c'est clair ou bien non. غير باش نتفقوا. Ou je demande de faire les exercices, malheureusement ما كتصيفطوليش les exercices. قليل اللي كيصيفط لي les exercices. Ce qui fait ما كنعرفش راسي واش راني شرحت لكم ما شرحت لكمش، فهمتوا ما فهمتوش، استفدتوا او لا. دونك هذه كتبقى مساله مبهمه بالنسبه ليا. جيسبر يتبدل الحال في هاد لي جور اللي جايين باسكو ما بقالناش الوقت وخصنا نخدموا. نتمنى من الله سبحانه وتعالى يهديكم الله سبحانه وتعالى على قرايتكم وتحاولوا تنسقوا الامور ديالكم. جو سي بلي كاين بزاف د الحوايج ما يداروا، كاين بزاف د الارتباطات، بزاف ديال الامور، ولكن الا بغيتي تكون ناجح في حياتك، ناجح في الاخر ديالك، خصك تنظم. واول حاجه خصك تنظمها هي الوقت. اذا خصني ننظم الوقت ديالي باش من تكون عندي واحد الحصه لايف، احسن حاجه هو انني نتبع اللايف نيشان باش نسول ونفهم اكثر. نتمنى من الله سبحانه وتعالى يوفقنا ويوفقكم الله لما فيه الخير، ونشوف si jamais نزيد l'exercice 5 ou bien نخليوه حتى la prochaine fois, je sais pas. Donc soit AB c'est un triangle, construire le point M et N et P tel que عطاونا AM كتساوي 3 على 4 AB moins 1 demi AC, AN est égal à 1 sur 2 NA plus NC, d'accord. وهذه عطاونا de cette façon. Donc في les cas 3 غادي نعطيكم ce qu'il faut faire. Il faut écrire AM en fonction de AB plus AC, quelque chose fois AC. AC aussi, il faut écrire AN de même façon, quelque chose fois AB plus quelque chose fois